Daniel, a Fabi Coquin. Fabi, quem é o meu diário? Eu não sei se é o meu diário. Asna, quanto tempo que eu tenho? Eu tenho o meu diário. Eu tenho o meu diário. Eu tenho não é nem não mas em que tanto na a quando se na eu vou na chatar a rua na chatar a gente a nego tipo na chatar a mamãe me chama então na e na como via o retalho na está a caminhar de vender o retalho bonita não vai ser ok agora vou fui na imagem que a culpa se em que tanto yes porque cá para mim bem isso que na culpa se em que tanto para o mamãe bem isso mano yambona ubochi ta aburu ubochi bia na mberede kama na ubochi chineke kwadoro ubochi dike ubochi ta de roma ni kunisa na chineke na boye manitere ya vijana mbe ogi dua dika ubochi mba na manitere haipokulia wesa gani mwaga ikutukere maa yisi Uteno ba singeta, abona yamada yamai ka ubo ihane me ubo singeta gisele. Mana chine kubo akau me ya guene kukuhana geni no kwa ilo kwa gisele. So ne mire ubo singeta wena ndini ne gabia ba uho ya gabia. Kwa kwa ni mori kreti swa yetu gabia. Kamu yao abona gari ja gabia nungo na nungo anarukwa ya kwa yama. Afu, ah Jesus. Amen. Na hagazi, umi na daiga afu kwa zae, misika. No. Ya mna. Meu cara, macanão e evo. Innocent, costume ede. Innocent, costume ede. Innocent, bico, quem é meu irmão você tá? Bico, quem é meu pai nem minha. Quem é meu botin que tá? Maca, ele me basar ou não vai, não vai. Ani me wedding, a mamãe coco, ele digo na pá, mamãe coco. Ah, o dia a nem me há boa, o dia é zé. Se sai não na escola, o cara o ano nem as na isso tudo. Que quando é bem feio o cara, que é bom que dá nele o que é bom, que o fábio que dá nele o que é bom,
Okay. That is all I'm taking with me. So goodbye. Please don't cry. We both know I end happiness. But above all this, I wish you. I call upon this person here present to witness
to witness that I Christiana Obochukwu do take thee Daniel Ofobike to be my lawful wedded husband to have and to hold from this day forward for better for worse for richer for poorer in sickness and in health to love and to cherish till death do us part according to God's holy law I wait you and pledge myself to you I rely upon God's enabling grace for the fulfilling of our vows and covenant in the name of God the Father of the Son and of the Holy Ghost. And of the Holy Ghost. Can somebody say amen? With this ring, I wed you, and pledge myself to you, and I rely upon God's enabling grace. For the fulfillment of our vows. And covenant. In the name of God the Father. God the Son. And God the Holy Spirit. And somebody say, yeah. I will never assume. Methodist Church Nigeria, Nanaha, Diocese of Aban, Nanaha, Abugo Circuit, Naikike, Dika, Onyozi Chineke, Ana Mekubute Hua, Na Daniel, Nogochukwu. Malite taa gaa n'iru bụ di na nwunye. N'ihi nke a, ihe ọbụla Chineke kwekọrịtara n'otu ka mmadụ ọbụla tọsa na ya. Chebe unu, ka Chineke nọnyere unu, ka Chineke wụkwasị unu ngọzi ya, ka ọ na-eduku unu mgbe niile, ruo mgbe iji unu ga-ebi n'ụwa. Amen.